ketika malaikat maut sudah berada di samping baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka baginda Rasulullah SAW bertanya kepada malaikat maut, tidakkah bersama engkau Jibril alaihissalam? Malaikat maut menjawab, Jibril alaihissalam sedang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam rangka prosesi kematian Allah. Kemudian Nabi kita pun melihat ke atas, di mana sesungguhnya malaikat Jibril berada. Rupanya malaikat Jibril sudah selesai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat Jibril berada antara dan Nabi. Sementara disentuh oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai Jibril, stop terlebih dahulu. Ada yang ingin aku tanyakan kepadamu. Wahai Jibril, apa hakmu setelah kematianmu? Kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, malaikat Jibril alaihissalam menjawab, 7 pintu langit telah dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka menyambut kedatangan Rasul. Malaikat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah dibariskan dari pintu langit pertama. Bisa. Dalam rangka kemudian malaikat Ridwan alaihissalam telah diinstruksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membuka 8 pintu di dalam rangka menyambut kedatangan Nabi kita baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menunjukkan kebahagiaan, kegembiraan di dalam wajah, sehingga malaikat Jibril terpaksa harus bertanya, tidakkah engkau berbahagia wahai Muhammad dengan kabar besar ini, kabar yang tidak pernah diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya, kabar yang hanya Allah berikan kepada Nabi tidak menjawab iya, juga tidak menjawab tidak. Malah Nabi bertanya yang kedua kali, bagaimana nasib umatku kelak di akhirat wahai Jibril? Bagaimana nasib umatku kelak di akhirat wahai Jibril? Bagaimana nasib umatku kelak di akhirat wahai Jibril? Malaikat Jibril menjawab, wahai Muhammad, aku telah mendengar Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bahwa 8 pintu surga diharamkan dimasuki oleh nabi-nabi terdahulu, diharamkan dimasuki oleh umat-umat terdahulu sebelum dimasuki oleh engkau dan umat engkau terlebih dahulu. Rasul tersenyum seolah-olah Rasul ridho dengan kedatangan malaikat Jibril alaihissalam ke kamar untuk melakukan prosesi kematian. Kalau demikian Jibril silahkan kau datang di kamar. Malaikat Jibril pun tiba di kamar baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Proses kematian Rasulullah SAW pun dimulai. Ruh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dicabut oleh malaikat. Mulai kaki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak bergerak lagi. Perut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun sudah mulai dingin. Ruh baginda Rasulullah SAW sampai di tenggorokan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memaki kesakitan. Ya Rabb, sakit nihan sakaratil maut. Sehingga terpaksa malaikat Jibril harus memalingkan wajahnya. Seraya Nabi kita bertanya kepada malaikat Jibril alaihissalam, wahai Jibril, jika engkau memandang wajahku dalam keadaan aku sakaratil maut, engkau palingkan wajah. Malaikat Jibril menjawab, siapa yang tega melihat kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala menjerit kesakitan? Mohon maaf wahai Rasulullah, kalau terpaksa aku harus memalingkan wajah. Kemudian ruh pun ditarik kembali oleh malaikat malakal maut.
dalam kalimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakaratul maut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjerit kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, jangan Engkau timpakan penderitaan sakaratul maut ini kepada setiap umatku. Biar aku saja yang menanggung penderitaan sakaratul maut ini bagi umatku. Hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu dalam kasih dan sayang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita sebagai umat. Tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka matanya, seperti ada yang ingin dibicarakan kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Maka Sayyidina Ali pun mendekatkan telinganya ke mulut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan, aku wasiatkan kepada kalian semua dan orang-orang yang lemah di antara kamu sekalian. Ruh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun terus dicabut oleh malaikat maut. Kemudian mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbuka yang kedua kali, seperti ada yang ingin dibicarakan kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kembali Sayyidina Ali karramallahu wajhah mendekatkan telinganya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam detik-detik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melepaskannya dalam jasad yang terkeluar daripada lisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdengar jelas oleh telinga Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Umat sampai terlepas roh baginda Rasulullah SAW daripada jasad. Hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimin, demikian besar kecintaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita sebagai umat, sampai beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala penderitaan sakaratul maut yang sangat dahsyat ingin beliau tanggung bagi penderitaan sakaratul maut seluruhnya. Hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak sampai di sini. Kecintaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di hari kiamat nanti, di satu hari di mana malaikat Israfil alaihi salam meniupkan sangkakala yang pertama. Gunung dibuatnya terbang seperti kapas yang ditiup angin. Bumi ini hancur sehancur-hancurnya. Kemudian langit, 7 lapis langit yang berdiri tempat yang diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bintang-bintang yang jumlahnya miliaran bahkan mungkin triliunan yang bergantung tanpa benang, semuanya tanpa terkecuali dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Air di lautan ditumpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itu setiap yang bernyawa, binatang, manusia, bahkan malaikat dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alam dunia ini dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi seperti lapangan perak sejauh mata memandang. Kemudian apabila telur digelindingkan dari masjid sampai maghrib tidak akan pecah. Begitu ratanya itu alam. Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan yang kental. Kemudian hujan kental itu setinggi 1 hasta. Kemudian masuk ke dalam pori-pori lapangan perak. Tulang belulang setiap umat manusia hancur. Yang Allah sisakan hanya tulang belulang saja. Kemudian ketika air hujan yang kental itu masuk ke dalam pori-pori lapangan perak, mencari di mana setiap tulang punggung umat manusia berada, sejak Nabi Adam alaihi salam sampai dengan manusia yang terakhir lahir, setelah dijumpai oleh air hujan kental itu,
bangkit seluruh umat manusia. Kemudian yang terakhir bangkit adalah malaikat Jibril alaihissalam. Ketika malaikat Jibril alaihissalam bangkit seraya, langsung menerima tugas daripada Allah Subhanahu wa taala. Wahai Jibril, di sana telah aku siapkan seekor kuda yang sangat cantik yang telah aku hias untuk menyambut kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kekasih. Malaikat Jibril lari mencari di mana kuda berada. Kemudian ditemukan kuda yang sangat cantik dan indah. Kemudian kuda itu seolah-olah tahu bahwa dia adalah ditugaskan oleh Allah untuk menyambut kekasih Allah Subhanahu wa taala Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua kita benar-benar menjadi orang yang merindukan baginda Rasulullah, dan Allah perjumpakan kita dengan perjumpaan yang indah. Betapa sayangnya beliau kepada umatnya. Semua kita berselawat kepada Rasul. Ya Nabi.